myaka mike cyane intumwa zabanye na Yesu zarigishijwe ziramenya ziratahura zimenya yuko Yesu ari umwami w'abami wo gukunda gusumba ibindi. Ninde ari uwa mbere mu buzima bwawe? Ni igiki wagize icya mbere mu buzima bwawe? By'ukuri nagomba ndakubaza, yoba ari Imana canke yoba ari umugenzi? Iyumvire neza, Imana ntizoguhinduka ariko umugenzi azoguhinduka. Turabahaye kaze mwebwe mwese abakunzi b'ikiganiro gusenga guhindura ibintu. Jewe ndakibashikiriza nkaba nitwa Pastor Nduwimana Joseph. Ijambo ni ryarindi twariko turasangira ku munsi w'ejo dusoma muri Zaburi 91 ku murongo wa 14. Haravuga ngo kuko yankunze akaramata nico gituma nanje nzomukiza, nzomuhaza kuramba kandi nzomushira hejuru. Haleluya, haleluya, haleluya. Nagomba ndakubwire mukunzi, ikintu igikunze ukakigira icyambere ugihebera umwanya kandi naco kikabona neza wagihaye umwanya wa mbere. Imana ishimwe, Imana ihabwe icyubahiro. Igituma abantu benshi bananirwa gushika ku ntumbero, baratambikiza ugasanga amajambo bavuga anyuranye n'ibikorwa bariko barakora. Mani dufashe cyane, ariko nagomba ndakubwire umuntu ni wamugira uwa mbere mu buzima, uzomugira uwa mbere indwi imwe canke zibiri canke zitatu, ariko naho uzoba wamugize uwa mbere mu buryo bukomeye azohinduka, kuko ijambo ry'Imana niko nabonye abantu benshi bahindutse. Bibiliya yaranabivuze cyane, ivuga yuko ngo ntiwizere umuntu cyane cyangwa ngo umwizigire cyane, ariko ukwiye kwizigira ijambo ry'Imana, ukwiye kwizigira Imana yo mu ijuru idahindagurika. Bibiliya ikavuga ngo abizigiye Uhoraho bameze nk'umusozi Siyoni udashobora kunyiganyizwa, ariko ngo abizigiye abantu, Imana ishimwe, Imana idufashe cyane. Nagomba ndakubarire mwene data, Yesu Kristo arerekana yuko yaduhaye ikibanza cya mbere mu kutwigura agapfa akabambwa ku musaraba. Turabona n'abantu bakunze Imana kurusha abandi. Ndabona Daniel wenyene yarakunze Imana gushika n'ahamagara yiwe yaheba arapfa. Shadraka na Meshaki na Abednego, abantu batatu barerekanye yuko bakunze Imana bayiha ikibanza cya mbere, aho bageragejwe kugondozwa yuko boyiheba, ariko abo basore baravuga ngo nahito dukiza. Imana ishimwe, Imana ihabwe icyubahiro. Turabona intumwa nyinshi zatanze amagara no gupfa zirapfa zirabambwa, zari zaragize umwami Yesu zimuha ikibanza cya mbere. Kandi nagomba ndakubarira, mu myaka mike cyane intumwa zabanye na Yesu zarigishijwe ziramenya ziratahura zimenya yuko Yesu ari umwami w'abami wo gukunda gusumba ibindi. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu rero cyangwa Imana mwiri jambo ry'Imana riravuga ngo kuko yankunze nico gituma nzomukiza kandi ngo nzomushira hejuru. Nagomba ndakubwira, Imana ni wayigira yambe izogushira hejuru. Imana ishimwe, Imana ni wayigira hejuru izogukiza umutego w'umutezi. Haleluya. Imana ni wayigira yambere nayo ikabigenzura igasanga nivyo, ukayiha umutima wawe n'ubuzima bwawe n'ubwenge bwawe n'ibikorwa byawe n'umwanya wawe n'ubutunzi bwawe. Izogukiza intambara izo arizo zose, izova hejuru, izova hirya no hino, izova ikuzimu, izova igutazi, izo wamenye n'izo utamenye. Niwagiriye Imana ya mbere mu buzima bwawe, hazokwama haboneka Imana ya mbere mu buzima bwawe nyene. Imana ishimwe, niwayigiriye ya mbere mu bikorwa uzokora, Imana izokwama yiyerekana nk'iya mbere, ntizokumara amaza, ntizogutetereza. Oh, haleluya, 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 haleluya. Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe. Ndakugira inama mwene data, ibindi byose birahinduka, ibindi byose biraharara bigaharuruka, ariko Imana ntiyigera iharara, ntiyigera iharuruka. Usomye ijambo ry'Imana kuva mu itanguro gushika mu byahishuwe Yohana, yama ari rukundo, yama ari idahindagurika, yama itananirwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Nico gituma ndakubariye ngo kura umajambo y'uburyarya, kura urukundo rwo guhemana, ukunda Imana uyigire ya mbere, nayo ize yivange mu bya
abantu benshi barananirwa, abantu benshi bararuha kubera Imana bayifashe agasunwa, cyangwa bakayifata nk'idashoboye, cyangwa bakayifata nk'uko umenga ntibona, ntitahura, ntimenya. Ariko nagomba ndakubwira kuri ibintu byose by'inzitwazo uyigira iya mbere, nayo ikugira iya mbere muri byose. Hallelujah.